Vito ra mina hosi ri kulukumba ro vatsongo hi mapeletwana ya rona. Vito ra mina hosi ri kule ngopfu ro vatsongo hi mapeletwana ya rona. Ahee, mina iza swa ka Chauke aka YouTube channel swa ka Chauke TV. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga nghena mi subscribe, n'wina hinkwenu mi vonaka content ya swa ka Chauke TV. Na mi khensa na mi losa aka tikhona ta mune ta misava hi ndlela yo fana na yaleyo. Ahee. Ni tsundzuxa tiqambi hinkwato ku a hi landzeleleni mikondo kumbe landzelelani mikondo ya vakulukumba lava ni lava ku lava ku lava ni lavaka ku va mention-aku laha. Landzelelani G1 Solly Makamu, landzelelani Percy Mfana, i mani qambi yin'wana, landzelelani Mr Post. A ni vuli ku ri vo lulama ngopfu kumbe vo va vo kwetsima ngopfu kumbe vo va tintsumi ta Xikwembu, kambe loko ni langutisile vutomi lebyi va nga va byi hanyaka vakulukumba lava kumbe the way va hanyisaka xiswona, va tlhela va kota ku hlayisa mimiti ya vona kumbe na swa music wa vona hi ku angarhela, va kota ku swi fikelela simple because of 1 2 3. Loko mo cheka Mr Post i munhu loyi a advertisaka sweswi, byi le ku advertiseni ngopfu Mr Post ka business ya ku penda timovha kumbe ya panel beating. So leswi kombaka ku byi na life after music, ma vo. So qambi yin'wana na yin'wana yi fanele yi va na vutomi endzhaku ka music, hileswaku u fanele u va na life outside studio, u nga vi na vutomi loko u ri studio ntsena, because ku ta va na problem. U ta tshama u kha u rilarila hi ku xavisa ti-CD, u ta tshama u kha u rilarila hi ku xavisa ti-USB na swin'wana na swin'wana, u tlhela u valavala ngopfu hi ti-pirates because vanhu sweswi a va ha ri ku xaveni ka music. Loko mo langutisa munhu wo fana na G1 Solly Makamu, i qambi leyi yi nga independent, u tiyimele a ri yexe. A mi nge n'wi twi G1 Solly Makamu siku rin'wana mo vulavula na ye mi ri na conversation maybe ya 1 hour, swi tika ngopfu ku va mi n'wi twa a vulavula hi timhaka ta xipondzara kumbe ta manager kumbe ta management, because u kota ku tiyimela hi yexe. Ku nga ri ku vanhu a va fanelanga ku pfuniwa hi swa macheleni kumbe hi swa ku manejiwa kumbe swin'wana na swin'wana, but u independent, u kota u na vutomi endzhaku ka music, u na vutomi loko a ri handle ka studio, ma vo. I munhu loyi a nga na business G1 Solly Makamu, business ya yena ku ri liya ya ku fambisa mintirho, mikosi, micato, swin'wana na swin'wana, ti-party whatsoever, ma vo, excluding timhaka ta music ta studio na swin'wana na swin'wana. Leri ngo a nga swi kota ku survive ku nga ri na music, ma swi twisisa. So a hi yeni hi ya langutisa munhu wo fana na Percy Chavani wa Rhangani kusuka ka Xikundu. I qambi leyi yi nga ni nga vulaka ku yi pfule yi phendini matsalwa, ni vula leswa swa tibuku, yi hlayini tibuku swinene. So i qambi leyi mi kumaka ku yi na vutomi endzhaku ka music, a yi depend ka music ntsena, na loko ku ri ka music ya dependa, kambe a yi depend ka music ntsena, ma vo. So it's a good thing ku tanihi Vatsonga hi advisana kumbe hi kombisana, tanihi ku mina ka channel ya mina ya swa ka Chauke TV i channel leyi yi promotaka music wa Xitsonga, yi promotaka tiqambi. Ni nga tsaka ngopfu loko no vo tiqambi ta hina ti kulini siku rin'wana, ma vo, because mistake leyi endliwaka tinqambi to tala, vanhu vo tala va tiqambi a va rhandzi ngopfu leswiya swa ku hlupheka kumbe va tirha kumbe va koropa kumbe swin'wana na swin'wana. So even though u nga tirhi kumbe u nga koropi, vana na xilo xin'wana emiehleketweni ya wena xa ku okay, u swi tiva ku ri okay, ni fanele ni hanya endzhaku ka music kumbe ehandle ka music, ni nga rely ka music ntsena, ni nga tshami kha ni vulavula hi piracy na swin'wana na swin'wana, just ku na wehe talenta ya wena kumbe nyiko ya wena leyi u tibyelaka ku na yona yi nga weli ehansi. Because loko u ri na ntirho u kha u tirha kun'wana, kumbexana u ri na swin'wana swo ku nghenisa mali, u va u ri na backup ya ku at least u kota ku phusha nyiko ya wena ya mahlweni, u kota ku rhikhoda ku ya mahlweni na swin'wana na swin'wana hi ndlela yo fana na leswi. Ni ta kombela ku nga ri ku subscribe aka channel swa ka Chauke TV, a ni la ku mi dyela ngopfu nkarhi hi ndlela yo fana na leyi. Ahee.